LOCs kesabu Apugan kitojo kakora kini Igaalin tetere epatan kini Emani man aina petano Apugan. Apoloke LOCs ulua muriada kes adauna kora kini Igaalin konye engareno ko lwe districta kesi manitos atingakin kangul lwe agwelanarete Igaalin ngul. So Igaalin nu mamarase noa etwen era no ofisi ne daso masome no ofisi LOC1 na yarete Igaalin nu mamarase ne gwara ekamuso LOC1 gole Igaalin nu ebesa kamni jo kala wene jo kotojo adumuni kini ko kapakolo agwelanarete jo kapelo LOC1 kede LOC2 joko yagwari koni bore na tingiri koni konye merenyo agwelanarete na yere kini lose gwe kini kosi informers angoli sokoni kere dile so I recording a serial numbers Igaalin na lokere papa ida wanaje sario ga national ID kon James angini gale ke serial number Rebecca Pio atupton apolokito naja kanuto kwa muria nyes abalebe ekoto LOCs aitosomi Igaalin ngun kanu aswamu na Apugan ipupuwe eworobe neni chiagola na LOCs Igaalin konye kota chorakini LOCs I come na rereng na I jao ni Igaalin ngo aitosome jo I tolot aina petano Apugan I rami tunga arochokin kada Apugan na apoloke LOCs mtusoma Igaalin erono ipedo sa dema rungi Igaalin sure jekine vice keda itosoma dongo na neja na kilitunga nare Igaalin rume ata naiko wa konya neja na kilitunga nare je task le bunto ingare isle Paris development model LOCs kesapotu kitodia sai alama kech neji Apugan kanu adomon Igaalin Apugan ya alama ne polo nare ya le pole lo petiro ga LOC adum lo lenge Igaalin lo para yangar ko kau ai tebe bento reswa mae e wa papa cha person elale ka chalo noi pole nga alama noi ne ja Apugan na Uganda no anu eswama echoni kitile muso noi kwa LOCs epone lo aidanga kitetonga lo chalo LOC1 lwelo munitoso chalo akwataka nyakaisara lukanyauni ka LOC2 lwelo mutos koitelai akaisa kanyangon na lukanyangon kesapotu kodumuti Igaalin ko district alo amuria. Kanuka TV East Patrick Eteu kwa amuria.